Өлене бенкин национальный районы гора аспыт сылты мүктерін тахардылары саңа жыл ұғынары бүллергер өлені өзеті електі күлелі әбіттерілділері иделерінен бастыңнары чейстетілер бағалы қыранларын тұттардылар. Район бастың негелегінен ұрақ жәлінде негелеге аттанна онына сәбет ана атынан біремені тұтта. Ты қайстыватының ұрын тахар артерілділеріттен сылайы сылғы төбетін ақсанын әлбетер құлунчық аға ұғын опшинаты бастың болла. Өрақтерілділеріттен сәте елегінен жәлінде ортос қолатын сыналатылар. Идени тағынан иделергер бастыңнарға 13 номинация сыл урбанита ат тұттарылынылар. Сыл бастың сұрналығынан Сардаңа қағыт корреспондена Николай Стручков болла. Бәлетені тәққа өлеуіне бәнкі националный ұрыйына кәнеке 100 сыл ұстата қотығы ұрыйынлар иккерділергер. Енеке көңе сыл жарыл құрды 2015 сыл түмігінен бастықы 2016 сылға 2 сместе болары сетесті.